mana lah membuka ulau ni ruas tak. Jadi bernaho maita tabuka maulota memang itu. Amat tapar musik barede ita nomor 300 sia ayat sada. Rapon Tuhan Yesusi buka ulonmu. Rapon Tuhan Yesusi buka ulonmu. Ikon tu ibanado par guruononmu. Ikon Martang yang mahita. Upuji huso bahami ho ale among pardegan bahasa. Di asi dotolong ni roham. Naam di paluas ho hami. Napumuo di bagasan hai pason. Tatap matuhan. Ulon nami sadarion. Harap marlas ni roa hami. Naam di pasu-pasu ho. Anak dot boru ni huriam. Agabe hotripe nasida di bagasan sadarion. Alani Tuhan, wala sok kami masude pabahenanmu. Marite uloni bonah asuton nami. Nang Tuhan nami Tuhan. Marhite-hite akka ulon adat nanang si patupon nami. Upasat kami ma ale Tuhan di ulon nami sadarion. Siang nama muka sahat tuna pasipul hope. Saya jongjong ima Tuhan ulaunon. Asa totong di bagasan dame. Holong na marsyalongan na syakoy Tuhan. Asi maram Tuhan sa di homa anak dot puruni huriami. Saya bayin ma Tuhan. Rumah tangga nasida. Gawe rumah tangga sitiruon. Rumah tangga na marhabiara Tuho. Moliate mariho Tuhan. Saat di homa ngulu nami, jala asima roham, saya jumolo sesa nasa dosa nami, asa talup habi di aura di kepas pasup. Maka sahut Yesus Kristus Tuhan nami, martayok kami Tuhan. Amin. Kami mangido tu amat tapar musik asa bajo mula-mula nai. Lihat mak, yang patut manopa, asal mamang godang ulu-ulufi. Jadi songoni mari hamu pun hasuton. Perjulu ta pasahat tu mata dewata. Nama ngeliat tiki doh hifasod dihita. Nabu hita marpungu di puguni alaman namio. Mau lihat madi hamu amanami inanami.
Perhalado ng hurian itu hatay. Inaangi pa sa tamu amang pasu-pasu perbugason tuyan akon nami do parun nami di bagasan sadaryon. Sayang gak matutu di pasahat aramat tadi bata pasu-pasunai tuyan akon namion. Gabe rumah tangga na denggan zala sibolas ni rohon di tonga-tonga ni kelurga nami lumuwi nga di adupan niya mata dewata sa totong nagabiboy hamu nalahom manugun-uguh kami aka ruas muna. Mulu piholak kata muli ate hu pasahat tam yamang tung las marohan ibadam muna las marohan itod di muna. Jadi marhitay yamang dinaong di pohol hamu hami dinaong ibuhay hamu ulaon na hupato pahami di bagas sadaryon. Asal wasamu mahami raja nami narohami marsobat tujulu muna. Jadi songonima pangiduan nami di hamu ama nami do inami pangulan huria. Asal pemang pada nama permusit nama lo nami. Asal khusus pahami pangulan huria rak do akaruasna. Asal bedamang mazamang ideni huriai. Gabi bang. Songonima di hamu amang permusit nami. Sinawin na muna moltio binaku panuhatan. Bayan mas tio-tio las padu ma tuha sahatan. Horos jadi songonima di hamu ama nami do inanami pangulan ni huria. Igulan nadenggan ifargo ni matanya rion. Nunga punguhi tadison peparan niya putaw petua si tumorang si bituama rado boru bere bebereta marhitehon mai inataba bilang-bilang manang jabu-jabu di peparan niya putta o petua si tumorang si bituama apala di bagasan obas partikianon ada batang yang di peparan niya puttai mangido tu mata dewata asang kiat nagabe rumah tangga nadengkan rumah tangga si warlas ni rohon di tonga-tonga ni peparan ni putta di tonga-tonga ni masyarakat lumobi ma di adopan ni mata dewata asa marhitei tapangido tua mata dewata lah alu-alutta asang giat horasita nama kalason ya nakota nama muka rumah tangga ni berhon berhami bona hasutan peparan yo pung nami yo petua si tumorang si bituama asa bajo mang ayo lumami tu matari wata mau lihat mamang asa ayo luhodda mang mazamang tu habonaran ni hutan Tua mataraja inata sorifada dua mobil madi raja ni hula-hula lami nalia nalulu mulai ni nasa jolma mulai ni nasa parbinutuan
Asa bedamang makodang mula-mulai las padu mudamang matugodang soba. Bedamang kodang lihat nai. Amang pada menamalo nami nunga lasroha nami Maria Ria dorang tadi nami dinatabba bila-bilang dihami di baga salas ni roha nami amang asa humeme hami iya nak nami da uparmen nami jala hupator terhami asa berdamang jamang ahado nabaga nai maja pilit Solo kita berbalas kita. Ihamu lalu
ya kau ulupolop na uli ulupolop na denggan siya kita zaluhu na peparannya putta na martino dohon na marhamarangi wahami mado las marohamun rohatta asa dohono sangat dohat pada ni situa-tua satit timan natino pak golang-golang iwa pangarahuna bolot sesadia naboy tarbatuba sangat dalata makalason inang tada bilang-bilang manang jauh-jauh ta sadigo hidup batahu jalan nyarion dihita pasu-pasu Matutu. inarwakote anggota kita ngahira boy ta pasahat majauh borota Gabe horas tersendak. yaina akang baru bekamu ma hatamu na pangidon muna melohami lohulang muna ngahira-hira si kobe Sosong lima dihita boru. Sudah siang kita satu toru. Raudur mahita. Manopa hula-hula tak. Ate, saya merata. Amang pada musik. Hami. Jadi songonima di tulang kami di son di nat tulang. Las rohatta di bagasan di tikion tutu di naung majalo pasu-pasu pardongan saripeo kamu di bagasan di tikion marhite-hite naposon itu hatta sayang kia matutu asi rohani Tuhani marhite-hite pasu-pasu nok pinasa ni naposon itu di bagasan di sadarion tuaka arena nengro tibu mahamu atong dililiti adormuna tubuh anak tubuh sikoro ditulang nana tulang di son songon na didon ipadita nakinin sada marohamu saroha sa pikiran mahamu di tulang do na tulang di son baik suka maupun duka ikut sada do rohamu tulang do to na tulang alayang goau do dong aku saja burina ikon jauh bado uluan nami pos dorohan nami tulang dohot tonat tulang jauh ba maului hamu di tonga-tonga di keluargamu ini di bagasan di tikion di akka hula-hula nami di son romahami lau manobahamu raja nami tukso sadia pe naboy tarabaik kami raja nami batung las marohani badal las rohani todimu kamu godang dihami godang berdalani asarohami lau manopa hura-hura nami baik kamu mak
sangop paduhan si tua mang baru. Sabako ni Maralto dia kata di Robean. Hora satu kami raja ni ulo-ulomu. Nama Zalo ringgi situ suara pinasamu. Asiro hani amat tadi batah julan nyarion. Saya di Paluho moyon amat tadi batama dihamusik kak ni nama ngalea. Ya matutu. Asatinaho multio binais penghatan. Las badamang masih tio pada muda bang ma penghasatan.